Uba kuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu besiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Masithabathe ke ithuba sibulise okokugqibela kulo nyaka kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukelene kuzo. Sibulise bazalwane kumntu wonke osimameleyo kule cawa yokugqibela kwiindawo zonke enisimamele kuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi owisa iBhayibhile. Bawucaca kubana nyaka uphelile iBhayibhile ayifuni ukuvuleka kodwa ke izokuvuleka ithanda ingathandi. Bawo sibulise ke koomama, ootata, obhuti nakoontanga nake wonke ke umntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi sohlala sonke de siphinde sibonane kunyaka ozayo. Bawo ewe tata, kumntu wonke ke okunye nathi namhlanje ningalibali ke bazalwane ukuchazela abanye abantu into yokuba sesiqalile kunjalo nje siqala ukugqibela kulo nyaka. Asazi ke bazalwane into yokuba amangomso asiphetheleni, kodwa ke ukuba ukhona umntu omaziyo kumela abukele, khawuleza umchazele into yokuba icawa yabantu abangacawiyo okokugqibela iyaqhuba namhlanje. Bawo ke masivule icawa yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawo masithandaze ke sivale namehlo ke nabavala amehlo. Yisiwe Nkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, siza phambi kobuso bakho Thixo wethu othandekayo, siza Thixo wethu olungileyo phambi kobabalo lakho, siza Thixo wethu olungileyo phambi kwetrone yakho, sivuma Thixo wethu othandekayo ukuthi wena unguThixo, Thixo wethu olungileyo. Thina singabantwana bakho Nkosi wethu othandekayo. Emini Thixo wethu olungileyo usilondolozile Thixo wethu olungileyo phakathi kwezinto, uNkulunkulu wethu onamandla, kwade kwafikelela esi sigaba Thixo wethu othandekayo. Ibingokuba Thixo wethu olungileyo senze ngcono Thixo wethu olungileyo, ibingokuba Thixo wethu olungileyo sikuthandile ukugqitha abanye Thixo wethu olungileyo, kuba Thixo onamandla amakhulu. Uba ubuthanda wena Thixo onamandla amakhulu nje, Thixo onamandla onke, ngomzuzwana ngibuphelile ubomi bethu Thixo wethu olungileyo. Sinento ke Thixo wethu olungileyo entliziyweni yethu Thixo wethu nasengqondweni yethu ethi Thixo wethu olungileyo ufuna silungise Thixo wethu olungileyo ukwenza, ufuna silungise ukuthetha, ufuna silungise ukuhamba Thixo wethu othandekayo, uNkulunkulu wethu onamandla. Thixo sicela ke Thixo wethu ukusondela ke phambi kobuso bakho Thixo wethu othandekayo, njengexhama ke litsalela emfuleni Thixo wethu othandekayo, wenze njalo Thixo wethu olungileyo nemiphefumlo yethu kusondela kuwe Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla, Thixo ozizinto zonke. Sicela ke Thixo wethu olungileyo usondele kuthi Thixo wethu othandekayo ngale mini namhlanje. Xa sisithi Thixo wethu olungileyo sibulela Thixo wethu olungileyo ukubana usilondolozile Thixo wethu onamandla onke phakathi konyaka lona Thixo wethu othandekayo, phakathi olungileyo kwenzingo zobomi Thixo wethu olungileyo, phakathi Thixo wethu olungileyo kwentlungu, phakathi kokulila Thixo wethu onamandla amakhulu. Wena Thixo wethu olungileyo, isizini zitshintsha
Thixo wethu olungileyo, kodwa wena wabahlala unguThixo wethu, uThixo wethu othandekayo. Siphakamisa ke Thixo wethu olungileyo xa sijonge emva, Thixo wethu olungileyo apha usuke khona nathi, Thixo wethu othandekayo. Abanye Thixo wethu othandekayo besihamba nabo endleleni bawele ecaleni kwethu, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Abanye Thixo wethu bebenqwena, Thixo wethu othandekayo, uzokufika kule ndawo, uNkulunkulu wethu othandekayo, kodwa wena wasigcina, Thixo wethu onamandla amakhulu. Sithi Ebeneza ke Thixo wethu olungileyo, kuba usilondolozile, Thixo wethu onamandla amakhulu kwade kwangoku, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu onamandla amakhulu balondoloze, Thixo wethu othandekayo, ubahluthele izihlobo zabo, Thixo wethu othandekayo. Abanye Thixo wethu olungileyo ubalondoloze, Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo wethu othandekayo. Amagama abo erhuqela elidakeni, Thixo wethu othandekayo. Abanye Thixo wethu olungileyo ubalondoloze, Thixo wethu onamandla amakhulu, amagama abo ephakanyisiwe, Thixo wethu othandekayo, uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu. Kodwa zonke ezomeko, Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu olungileyo ubalondoloze, Thixo wethu othandekayo, ubane ubafunza phendleleni, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo ubaquthe, Thixo wethu olungileyo, ukudla emlonyeni, Thixo wethu othandekayo, uNkulunkulu wethu onamandla, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu onamandla amakhulu bethe besele emanzini, Thixo wethu olungileyo, kwasuka koma, Thixo wethu othandekayo, uNkulunkulu wethu onamandla, kodwa wasigcina phakathi kwezo zinto, uNkulunkulu wethu onamandla. Abanye Thixo wethu olungileyo baphakamisa izandla, Thixo wethu olungileyo, ngoba ebudeni bonyaka, Thixo wethu olungileyo, apho bebehamba khona entlango, Thixo wethu olungileyo, apho Thixo wethu bebehamba khona kumnyama, Thixo wethu olungileyo, kwinzunguzi, Thixo wethu othandekayo zobomi, Thixo namandla amakhulu. Ngoku Thixo wethu olungileyo, xa unyaka usiye ekuthambekeni, Thixo wethu olungileyo, ingangathi Thixo wethu olungileyo bayalibona, Thixo olungileyo, ilifana, Thixo namandla amakhulu, elingangesandla, Thixo wethu olungileyo. Baphakamisa ke Thixo wethu izandla zabo zozimbini, Thixo wethu olungileyo, bathi Ebeneza, Thixo namandla amakhulu, kuba ubalondolozile, Thixo wethu. Abanye Thixo wethu onamandla amakhulu bethi Ebeneza, Thixo wethu olungileyo, belila, Thixo wethu olungileyo, bebulela, Thixo namandla wonke, ubomi kuba nje usabaleka enyameni, Thixo wethu olungileyo, negazi lisenza njalo, Thixo onamandla amakhulu. Besithi Thixo wethu olungileyo, noba sinayo into, noba asinayo into, kodwa siyaziphakamisa izandla zethu, Thixo wethu othandekayo, uNkulunkulu wethu onamandla. Sikelela ke Thixo wethu olungileyo amakhaya onke, Thixo wethu olungileyo, usikelela Thixo wethu olungileyo abantwana bakho bonke, Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu olungileyo sonke singabantwana bakho, Thixo wethu othandekayo. Naba Thixo wethu olungileyo bathi Thixo wethu olungileyo, xa bezongena Thixo olungileyo kwiChristmas, uNkulunkulu wethu othandekayo, abazongena kufestive, Thixo wethu olungileyo, bengenanto, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Abanye Thixo wethu othandekayo abazi ukuthi abantwana babo bazabanxibisa ntoni, Thixo namandla amakhulu, xa kufuneka benxibile, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo, xa kuzawugqejwa, Thixo wethu olungileyo, abazi ukuthi bazohlanganisa ntoni, badibanise nantoni, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Ibalole amakhaya, Thixo wethu othandekayo njalo, uNkulunkulu wethu onamandla, Thixo wethu othandekayo. Abanye Thixo wethu olungileyo base abantwana, Thixo wethu olungileyo, endle Thixo namandla
onamandla amakhulu Thixo wethu olungileyo bengayazi Thixo wethu olungileyo xa ebuya umntana ukuthi uzobuya Thixo onamandla amakhulu Thixo wethu othandekayo esaphila Thixo wethu olungileyo ngoba Thixo wethu olungileyo ziyenzeka izinto kodwa Thixo wethu olungileyo bathi xa bemsezantsi Thixo wethu othandekayo bathi Thixo wethu uzohambe naye Thixo wethu olungileyo uphinde ubuye nabo Thixo wethu olungileyo uzuthembakale ke Thixo wethu olungileyo kubo Thixo namandla amakhulu uthembakale Thixo wethu olungileyo nasesikweni lethu lesiXhosa uNkulunkulu wethu othandekayo abanye Thixo wethu namandla amakhulu bathenga isiquphe Thixo wethu olungileyo bazibona besezibhedlele Thixo wethu olungileyo uNkulunkulu wethu othandekayo njengoThixo ophilisayo sicela ubaphilise Thixo wethu olungileyo siyayazi Thixo wethu olungileyo xa kugula umuntu omnye ekhaleni Thixo wethu olungileyo lonke lokhaya liyagula Thixo wethu olungileyo philisa ke Thixo onamandla amakhulu philisa lo ugula ngenyama uphilise ngalowo Thixo wethu olungileyo ugula ngokomoya uThixo onamandla amakhulu kwenzele Thixo wethu olungileyo xa beyombona Thixo onamandla amakhulu Thixo wethu olungileyo aqale yena Thixo wethu lowo ogulayo abone impiliso kwaba Thixo onamandla amakhulu bamongayo Thixo wethu othandekayo nakho umkhonzi wakho uNkulunkulu wethu othandekayo sumbeka ke phambi kobuso bakho sumbeka Thixo wethu olungileyo eqoneni yakho Thixo wethu othandekayo uNkulunkulu wethu yithi ncabathathi Thixo wethu olungileyo engaminye olwimi lakhe Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu ixelise lamini Thixo wethu olungileyo ufika Thixo wethu olungileyo etempileni Thixo uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu ingelosi Thixo wethu othandekayo zibugqumile ubuso nenyawo zawo ziphephezela ngamanye amaphiko Thixo wethu olungileyo xa zifika Thixo wethu phezu komkhonzi wakho uIsaya Thixo wethu olungileyo zimbeka Thixo wethu ilahle emlonyeni lakhe Thixo wethu olungileyo sicela ke Thixo wethu olungileyo sicamagushelwe isono sakhe Thixo wethu olungileyo kwenzele Thixo wethu olungileyo into azayithetha Thixo wethu olungileyo ibe ngamazwi aphuma kuwe aphilileyo Thixo wethu olungileyo aphefumulelwe ngawo Thixo olungileyo sikunika udumo ke Thixo olungileyo sikunika imbeko ngoba zonke ezo zinto zikufanele ngoKristu Nkosi yethu amen Bawo wethu osezulwini mani mathembo Sensible.
kuye uyisema kuye uyesu Masibulele ke bawo ngokusivulela inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bazalwane ke siyathemba into yokuba sobachazela abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba. Sifikela ke kwela xesha lokuba sicele umnikelo bazalwane kokugqibela kulonyaka. Yonke into esiyenzayo samane sithi okokugqibela kulonyaka. Bazalwane siyacela ke into yokuba ungapheli lonyaka into yokuba ungekamcofi usubscribe. Ngumnikelo wethu ke lowo. Esiye siwucele kakhulu kuneminye iminikelo ukuba ukamcofi usubscribe, sicela ucofe usubscribe ze uthi ke xa sele umcofile usubscribe ungalibali nokucofa elaqhosha uka-like. Ungalibali ke emveni koko ukwenza inkonzo yokuba uyisherishe le nkonzo. Abanye abantu mhlambi abakayiboni le nkonzo, ngoko ke siye sixhomekeke nalapha emnikelweni wakho ukuthi uyishere le nkonzo kubantu obaziyo okanye kubantu abakwi-platforms okuzo bayibone into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba. Ibiqhuba ke kulo nyaka ngentsimbi yesihlanu ngecawa kwade kwangoku iqhutywa ndim kwakunye nalo mzalwane. Siyacela ke bazalwane into yokuba wonke umntu angalibali ukucofa usubscribe. Bazalwane ke siyacinga into yokuba xa singekho apha zikumane niyesikroba phaa ku-Patreon, noba ke mhlawumbi sizawubhala ipost benye ngoku sisasekhefini sipha ku-Patreon bazalwane. Healthy Nation ipha ku-Patreon. Siyayifaka ke nalapha kwi-description. Umntu wonke ke osisapotayo siyacela into yokuba niqhube ngesupport yenu. Sibulela kananjalo bazalwane into yokuba nihambe nathi kwade kwaleli thuba. Enkosi kakhulu ke. Sizawuya emazwini ke bazalwane. Utata ke wakamnguni usichazela uba usiyaphi. Bawo man, siyila cluster yaseqonge bawo ekhokhelwa ngutata uNyeli uSilindo kuhle. Besipha iqonge bawo phanga sekula post office endala phanga ngabize nyevenkile bawo. Pha sisenza Post office lechile. Lena ichisayo bawo. La yayi-post office le yayi-post office. Besipha bawo sisenza ke into soup kitchen. Soup chicken or soup kitchen. Yazi unyanisile bawo. Ibi soup chicken. Soup chicken. Ibi soup chicken because ibi nayo chicken. Okay. Soup chicken. Soup chicken and bread. Soup chicken and bread. And bread. Okay. Soup chicken and bread. Besenza ke lo nkonzo ke bawo singamahabe amanyanayo apha kule ngingqi ye amathole ke bawo. Sivala ke unyaka kananjalo ke bawo ngibone bawo into engumangaliso bawo phayana, into engumangaliso. Xa ndaziva ndiqomba andingomntu ofana abengene ke bawo. Ndazinqanda senifuna uba ngene Ungavumi. Xa kuzothi indoda bawo engamhlambi ocinga ubana ayinoba nantsikelelo zikaThixo bawo, ayinoba nantsikelelo zikaThixo, ithi hayi ndiyabulela bazalwane, uThixo anisikelele bawo. Ndaphuma ndisikelelekile bawo ukusikelelwa ngomnye umntu bawo, because mhlawumbi thina sicima intsikelelo ke zisendaweni ezithile zinesuti, kodwa ndiye ndayibona bawo xa umntu esithi enkosi bawo, enkosi ophuma ke emazantsi entliziyweni, enkosi
inkosi izukusikelele bawo hayi bawo befuna ukuthi besiphamani besiphaya yanhle imini yethu. Sicela ke abantu basilinde kule ncwadi ye-Exodus bawo. Exodus isahluko sesiya seshumi lenesihlanu. Sizoqala ke kula vesi yamashumi mabini anesibini. Exodus chapter 15 verse 22 emveni ke kwale i-soup kitchen yengoma. Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi ye-Exodus ngesahluko seshumi elinesihlanu. Sizawuqala kwivesi yamashumi mabini anesibini phantsi kwesihloko esithi ihambo yokuya eMara. Incwadi ye-Exodus chapter 15 siqale kuvesi 22. Ihambo yokuya eMara nase-Elim. Ifundeka ke ngolu hlobo. uMoses wawandulula amaSirayeli emka elwandle olubomvu, aphuma aya entlango yaseShure, ahamba iintsuku zantathu entlango, akafumana manzi. Afika eMara, akaba
nakuwasela amanzi aseMara kuba ayekrakra. Ngenxa yoko igama laloo ndawo kwathiwa yiMara. Abantu bamkrokrela uMoses besithi, siyakusela ntoni na? Wadanduluka uMoses kuYehova. UYehova wambonisa umthi, wawuphosa emanzini, aba mnandi amanzi. Khona apho wabamisela ummiselo nesiko, khona apho wabavavanya. Wathi, ukuba uthe waliphulaphula izwi likaYehova uThixo wakho, wenza okuthe tye phambi kwakhe, wayibekela indlebe imithetho yakhe, wayigcina yonke imimiselo yakhe, andiyi kubeka nasinye isifo phezu kwakho endisibekileyo phezu kwamayiphutha, kuba ndinguYehova igqirha lakho. Eli lilizwi lenkosi, eliviwe bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi okufundwa kwalo ngoYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Amen. Thank
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bazalwane ke sikwisiqendu sokugqibela salonyaka sicawa yabantu abangacawiyo. Ivesi yethu yokuvala unyaka siyifumana kwincwadi ye-Exodus ngesahluko se-15 kuvesi ka-25. Tshumayelo yakho yokugqibela baba. Yalonyaka baba. Intshumayelo yokugqibela. Kusenokwenzeka uba into intshumayelo yami yokugqibela. Hlobo nhlobo. Kaloku andingomdala andinapulpiti. Zaphinda sidibane nepulpiti khona. Sesikamfundisi esishikileyo. Ihambo yokuya eMara nase-Elim. uYehova wambonisa umthi wawuphosa emanzini aba mnandi amanzi. Bazalwane ke silapho namhlanje. Sisemveni kokuwela ulwandle lubomvu. Emveni ke kokucinga into yokuba ngesilungu bawo the worst is over. Emveni wadibanisa lamazwi akhe athethwa nguMoses esithi lamayiphutha eniwabonayo namhlanje anisaye kuphinda niwabone naphakade. Lo mazwi ebesele eyinyani ngoba bawabonile amayiphutha echabalala elwandle emveni kokuba bona beliwelile ulwandle olubomvu. uMoses noMiriam bade babhala ingoma zokubonga uThixo ngenxa yokuba begqithile kwilwandle olubomvu. Kodwa ke bawo emveni kwazo zonke imbandezelo okanye ububi esiye sigqithe kubo, iye ibe khona enye into esizawudibana nayo kwalapha endlini. Kuthiwa abazalwane emveni kokumka beluwelile ulwandle olubomvu baphuma baye entlangwe zeShure apho bahamba khona iintsuku ezintathu. Intlango ke bawo abantu abayaziyo bayazi njengendawo eyomileyo, indawo enesanti apho ke kuloo santi kukho ubushushu obungaphezulu kunobushushu esibuqhelileyo thina kule ndawo esikuyo. Sidla bawo thina ngokukhalela u-28 degrees Celsius sithi kushushu, kodwa abantu abayazi intlango bazi into yokuba kuyafikelelwa nako-40 kugqithwe nangaphaya amaqondo aphezulu. Ngoku ke ukuba ingqondo yethu okanye asidingi nokuyisebenzisa kakhulu ingqondo, kodwa simele siyazi into yokuba wakudibana namaqondo anjalo obushushu udinga into ezawuthoba unxano, ngoba umzimba wona awakuva ubushushu, wenza indlela zokuba athobe ubushushu emzimbeni kuphime ukubila. Kodwa ke ngenxa yokuba lento usebenza amanzi angaphakathi emzimbeni kudinga into yokuba abuyiselwe amanzi. Ngoku ke kuyo yonke loo nto abazalwane bafikelelwe yiloo nto, ngoba ngenxa yokuba ukuhamba entlango kulandelwa kukunxanwa. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku bathi emveni kokuba behamba ezi ntsuku bafike apha kule ndawo ekuthiwa yiMara, babona amanzi. Noba ngubani into xa sele ubuyidinga okanye xa sele ubuyinqwenela ixesha elide, ndiyaqiniseka into yokuba kwade kwakwehla namathe emlonyeni kuba umntu ecinga into yokuba le nto kudala ndiyikhanuka nantsi ngoku iphambi kwam, kodwa ilishwa lelokuba xa befika kula manzi, la manzi la ayakrakra.
awukraka ke ngokubawo amanzi kufika ingqondo zokuba lo muntu osikhokelayo lo ingangathi eyona ngxaki esisokolisayo ingangathi le ilapha phambi kwethu ngoba kuthiwa aba bantu bamkrokrela uMoses. Aba bantu ngabantu abahleli nje bathi bakudibana nengxaki. Bantwana abahle bakaThixo baqale bakhumbule emva. Bantwana abahle bakaThixo ngoba nokuba mhlawumbi besingamakhoboka kwaFaro kodwa amanzi ibingeyonto esiyidingayo. Ngoku sizawufalilanga. Bantwana abahle bakaThixo lo mfo usikhuphe kwindawo apho amanzi ebekhona uzosifaka kwindawo enamanzi akrakayo. Bantwana abahle bakaThixo kuyenzeka bawumnguni abantu bakuphuma engxakini bazalwane. Abantu bakuphuma noma kusengcinezelweni. Bantwana abahle bakaThixo umuntu aqhubeke kube kanye acinga apho asuka khona. Bantwana abahle bakaThixo abanye abantu babaleka imisebenzi ngenxa yempatho kakubi. Bantwana abahle bakaThixo omnye mhlawumbe afumane umsebenzi acinga ungcono okanye ngamanye amaxesha awumfumane ube ungcono agilane nomntu epasejini azibona into yokuba nokuba bendingaphumanga ngoba ingangathi le ndawo iyafana nale kanti uThixo ukususe kulaa ndawo ukwenzela ubone into yokuba wokuba sengxakini uThixo uhlele nawe. Endaweni yokuba abantu bawumnguni bathi la Thixo wayeswelise ulwandle lubomvu kutheni ungabizi yena. Baqala abantu balibale ulwandle lubomvu bacinge ngapha kwalo uThixo oniwelisileyo kulwandle lubomvu kulamanzi akrakayo usekhona uThixo. Bazalwane xa sivala unyaka, bazalwane bam abathanda inkosi, xa sivala unyaka ze nicinga into yokuba lo nyaka mhlawumbi ibilulo olwandle lubomvu kodwa uThixo uye wasiwelisa apho. Ngoku xa sidibana namanzi akraka sesingasoli uThixo. Bantwana abahle bakaThixo okanye sesingasoli izigqibo esizithathileyo ngoba uThixo nangoku usekhona. uYehova wambonisa umthi bawumnguni. uYehova wambonisa umthi wawaphosa emanzini abamnandi amanzi. Ingangathi bawo yona nto ebalulekileyo amanzi wona asekraka. Bantwana abahle bakaThixo amanzi wona asengamanzi asemara kodwa bazalwane ekukrakeni kwamanzi ingangathi uThixo yiya kuloo ndawo kodwa kwizindawo ezikrakayo ungayi wedwa mayibe khona into oyiphetheyo. Abantu banento yokuya emanzini okanye banento yokuya emara bengaphethanga mthi. Bantwana abahle bakaThixo namhlanje sithi xa kuqala unyaka ozayo bantwana abahle bakaThixo ze siye siphethe umthi ngoba sizawudibana naye imara. Sizawuzenza bazalwane i-resolutions zethu kunjalo nje sizawubukeka zinhle ephepheni kodwa xa kuqala unyaka sizawudibana namanzi akraka ibe ngathi singalikrazule lo phepha kodwa namhlanje sithi yiya kunyaka ozayo uphethe umthi. Bazalwane ebengekho lula lo nyaka. Bantwana abahle bakaThixo lo nyaka ubenzima kunjalo nje besicinga into yokuba asinawuphuma kulo nyaka kodwa sijonge sithi aba bantwana abahle bakaThixo loo nto ithi uYesu okanye uThixo usiwelisile kulo nyaka ubululwandle lubomvu kodwa kunyaka ozayo sizawudibana namanzi akrakayo. Ndiyanqwenela bawumnguni, ndiyanqwenela ukuthi lo nyaka uzayo izaba ngunyaka wakho kodwa lo nyaka uzayo engunyakakho enjalo nje uzawudibana namanzi akraka. Ilishwa ke lokudibana namanzi akraka umntu uzawufuna izinto azinqwenelayo ukuzincama kodwa ekudibaneni kwakho namanzi akrakayo uzube kanti uphethe umthi. Ngoba uThixo
uyabasa abantu endaweni bawumnguni kodwa abaphathisa umthi bantwana abahle bakaThixo abanye abantu abazaya kunyeko zayo bawumnguni bengaphethanga umthi sizawusala amanzi afanayo kodwa abantu abaphethe umthi abawuphethiswa nguThixo bazawuvala amanzi emnandi abanye abantu abawele kulonyaka bephethe incwadi zabo ababhale kuzo azawukraka lamanzi bantwana abahle bakaThixo kodwa umehluko kukuba amanzi wona kumele selwe bantwana abahle bakaThixo ingaba amanzi onyako zayo sizawasela siphethe ntoni ilanga bamnguni lizasibetha sinxanwe kunjalo nje sizawuzinama siye emanzini kodwa amanzi sizofika ekraka ingaba xa usela lo manzi uzawasela uphethe ntoni Obazalwane, ngeba sizama, singazi into sinjalo bawumnguni, ngeba sizama ukucebisa ngendlela esinokwazi ngayo. Xa sifika kunyako zayo, siluwelile olu lalo nyaka ulwandle lubomvu, kodwa kunyako zayo silindelwe ngamanzi asemara. Bantwana abahle bakaThixo, uThixo uthi usiphethisa umthi. Eyona nto bawo mnguni uThixo pha ude athi xa igqithayo uthi angeke ukubeka isifo ingangathi bawumnguni iyaziwa okanye iyazeka into yokuba wawusela amanzi aqhaqayo ingakhona into enokwenzeka emzimbeni wakho bantwana abahle bakaThixo kodwa ukubuphethe igqabi likaThixo nokuba yintoni odibana nayo akukho sifo siyakwehlela. Sizawudibana nemara bazalwane sizawudibana nemara ngiyanqwenela bazalwane ngiyanqwenela into yokuba sithethe kamnandi ngonyako zayo kunjalo nje wonke umuntu simnqwenelela unyako omhle bantwana abahle bakaThixo ngowona mnqweno okuthi kodwa bazalwane sizawube siyadlalisa into yokuba sizawuthi kulo nyako zayo awekho amanzi aqhaqha sizawudibana nawo amanzi aqhaqha kunjalo nje amanye futhi ingangathi sesiwabona nokuwabona kodwa bazalwane ekwazini kwethu masikhangele uThixo asiphathise umthi. Bamnguni abantu becawa abantu abazana noThixo bayoyika nokoyika imithi udatha uThixo pha ekugqibeleni ngoba mna ndinguYehova igqirha lakho bantwana abahle bakaThixo ingangathi le nto yomthi isuka kude bamnguni uThixo uthatha umthi awuphose emanzini ukwenzela amanzi azoba mnandi ndinguYehova igqirha lakho. Bazalwane apha kule nyaka uzayo bantwana abahle bakaThixo abanye bethu kusenokwenzeka bagule kunjalo nje bagule kakhulu kodwa sizisa igqirha lakho namhlanje sisigqirha lakho sizisa bazalwane kuzawukraka umphefumlo bamnguni abantu becawa bayethanda ukuthatha izinto bazisuse kuliteral bazise emoyeni kuzawufika ixesha bantwana abahle bakaThixo ukrake umphefumlo inyama ididlavuke kodwa uYehova uthi ndinguYehova igqirha lakho. Ningayenzi into bazalwane ningayenzi into yokuhamba kunyako zayo ningenalo igqirha ecaleni kwenu. Ningayenzi bazalwane lonto ningakulinge nicinga into yokuba inyama yenu iyakwazi ukumelana namanzi aqhaqha bamnguni ningayenzi lonto ngoba ecaleni kwakho kumele kube kwigqirha lakho. Kumele bazalwane ngoba sizawusela amanzi aqhaqha sonke bamnguni akekho umuntu uzawugqitha kula manzi aqhaqha ngoba intlango sibethe kakhulu isinyanzela into yokuba uhambo lwethu olulandelayo siqale sisela amanzi ngoko sonke sizawugqitha kumanzi aqhaqhayo ngoko kudinga into yokuba igqirha elisecaleni kwethu lisinike umthi. Sininqwenelela bazalwane iChristmas emnandi sininqwenela unyaka omtsha kwathiwa ke
kwasasisakhula unyaka omtsha oyokozela amathamsanqa. Ekuyokozeleni kwalo mathamsanqa bazalwane singawabhuda amathamsanqa into yokuba bawumnguni alikho igqirha lethu ecankwethu. Singangawaboni nokuwabona bawumnguni amathamsanqa ethu ngenxa yokuba igqirha lethu alikho ecaleni kwethu. Sithi sizama uncamla ithamsanqa ufike likraka uthi ayisiyo le nto bendiyifuna, kanti ukuba buhamba noThixo uzawuthi ayimani yakraka le nto yokanele umthi bekuthiwe mandiwuphose apha kule nto ubone into yokuba eyona ndawo ebendibhalele kuyo yile. Ngamanye amaxesha uzawudibana bawumnguni noba mhlawumbi ufuna umsebenzi bazalwane bam abathanda inkosi, ufika kwindawo ingangathi lo mntu ophethe apha akakufuni kodwa uthetha umthi uthi wawudinqu ubone into yokuba oyena mntu endidingayo andiphathe ngulo okhohlakeleyo. Mna amandla kaThixo ndiwabona apha kuye. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi akumelanga bonke abantu bonyaka uzayo ibe ngabantu abahle. Bantwana bahle bakaThixo, abanye bamela into yokuba benze ubomi bethu bukrake ukwenzele sibone ukusebenza komthi kaThixo. Yehova umbonisa umthi emveni koko bawumnguni amanzi abamnandi. Othuka umntu into yokuba yintoni nale ntwana ingadiyeke nje apha ube wena ubona uThixo, into yokuba uThixo ingangathi ndiyayithanda indlela ndifundisa ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, uthi eyona ndawo ekumele ukuba kuyo yile ngenxa yokuba wena ebukrakeni bobomi unomthi owunikwe nguThixo. Bazalwane sizawasela wena manzi. Ukuba mhlambi ayivakelanga into ebenzama ukuyithetha bawumnguni, amanzi sonke sizawasela ngoba intlango sibethe kakhulu. Ngoku ukuze siqhubeke funeke siqale sisela amanzi. Ngoko ke xa sisela amanzi singamphethanga uThixo asizuwabona amathamsanqa la asemanzini akrakayo. Ukuba kodwa sihamba noThixo, lamanzi akrakayo izaba ngowona manzi ekumela sisela kuwo ngoba uThixo ufaka umthi wakhe amanzi akrakayo abe mnandi. Ibe yona imara ingayekanga ukuba yimara. Kuthiwa le ndawo imara ngenxa yokuba amanzi ayo ayakraka. Aba bantu bahamba noThixo bawaselile amanzi asemara. Amanzi asemara aba mnandi ngoba ufake igqabi lakho uThixo, kodwa imara ayiyekanga yona ukuba yimara. Ngoko uzungene mara uzazi into yokuba ungena nantoni ngoba yona uzawungena imara uphume imara. Kodwa ubuhamba noThixo awuziva le nto ibangela kuthiwe le ndawo kuyo isemara. ngoYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? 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 Mama songena
uyise kwakhona mani bawo ngehlelo umvukeli wethu uKristu. Amen. Amen. Sizabukele ke icawe yabantu abangacawiyo. Eli lizwi ke bawo, it is a request from one of our audience or our listener or whatever ofuna ukuyibiza ngalo. Kodwa it is a request from lo mzalwane ke. Sithemba ukuthi ke bawo noko siyafikelela kule ndawo ke ufuna sifikelele kuyo. Uba asifikeleli ke uThixo ahambe nawe. Ningalibali ke ukusubscribe. Nicofela leqhotsha lokusubscribe kwicawe yabantu abangacawiyo. Ne-request ke siyazenza ke ngokucacileyo xa ungumlandeli nomameli wecawe yabantu abangacawiyo Owaziwayo. Bawo yasifake engxakini ngontusi. Yo, kaloku uNtusi bawo akazinike request. Masingene bawo kulomgca ka-23 xa esithela. Ngenxa yoko igama laloo ndawo kwathiwa yiMara. Sibaleke ke siye phaa kule abamnandi amanzi. Bawo. Ndiyanqwenela bawo umhlawumbi ukuphuma nale nto ithi Bawo. eluhambweni lamadoda okanye lesi sizwe Nkosi yami. sikaSirayeli ukusuka eNhlango. Zibe khona iziganeko ezikhoyo. Bawo. Kwabakho indlela abamkhumbula ngayo uThixo. Ukuwela kwabo ulwandle olubomvu. Nkosi yami. Ulwandle olubomvu lushiyeke lunjalo nangona amaSirayeli okanye ilizwe laseYiphutha kuthiwe isanini lubone usindiso Nkosi yami. ayonenzela lona uYehova. Nkosi yami. Batshona ke elwandle kodwa bashiywa nomnqophiso emveni koko othi zeniyikhumbule Tata. le mini. Kodwa ngoku siyibona kule Nhlango emveni ba amanzi eqaqa. Nkosi yami. Suka kwatshintsha kwale ndawo le ndawo okanye esisixekwana sesisiqithi okanye sale Nhlango Nkosi yami. yayimara. Umhlawumbi ke isiganeko odibene naso eMara sibange ukuthi sitshintshe unyaka wakho. Uthi unyaka wento ethile. Nkosi yami. Umhlawumbi amanzithinzithi obomi, imicelimngeni odibene nayo ibange ukuthi unyaka lo sime kuwo ngenxa yokuthi ubukraka bawo nokukrazula kwawo umphefumlo wakho kubange ukuthi unyaka lona umthiye ngokuthi mhlawumbi
unyaka weenyembezi Nkosi yami. ngoba unyaka lona okanye inyanga ithile ibigcwele inyembezi kuwe. Nkosi yami. Umhlambi ngokuthi ulahlekelwe ngumsebenzi suka kwakraka emphefumulweni wakho, kodwa wasuka wathi unyaka lona unyaka wokulahlekelwa ngumsebenzi ngoba Thixo enhlango Nkosi yami. uthe wena usahamba njalo unomsebenzi, wasuka uThixo wakufaka enhlango wathatha umsebenzi wakho. Ngoku uthi lo unyaka unyaka wokulahlekelwa umsebenzi. Umhlawumbi uthe ukuqala konyaka Tata. wangena unomntana, kodwa wathi wakungena enhlango Nkosi yami. waphuma enhlango, kodwa wasuka waphuma uhamba wedwa Nkosi yami. ungamphethanga umntana. Wathi lo ndawo leyo okanye lo nyaka ka-2025 Nkosi yami. unyaka wokulahlekelwa ngumntana wakho. Nkosi yami. Umhlawumbi ungene unomlingani kulo nyaka, umhlawumbi ungene unomlingani, kodwa ngenxa yokuthi enhlango ziyenzeka izinto waphuma wena wedwa ungenayo umlingani. Wathi lo unyaka wokulahlekelwa ngumlingani ngoba uthe ekuphumeni kwakho kulo nyaka okanye okuphumeni kwakho ezinye izinto umhlawumbi abaqithe kuzo ababantu abantu abahlebedinga banazo izinto abazibekayo, basuke ngamanye amaxesha bathi babeke inyoka yebhedu aphendleni bantwana abahlebedinga. Abanye kusuke kuxhelwe izibingelelo zinyuselwe kuThixo, kodwa ngoku iyathiywa le ndawo ngoba isuke yenza kraka kubo. Umhlawumbi zikhona izinto nawe ezisuke zenza ubomi bakho kraka. Loo nto wathi wokuphuma enhlango ngoba sihamba noThixo osikhuphayo enhlango, sihamba noThixo osikhuphayo ezingxakini zethu, kodwa ulamvila olu balabadinga le mara luhlale ezinhliziyweni zethu. Nangona sifuna ukuyilibala isuke ingalibaleki mara balabadinga, nangona umhlambi sesifikile balabadinga elizweni elibaleka amasi nobusi, kodwa umhlambi xa sikhaphela inkomo zethu balabadinga sizisa edlelweni ubomi bobu sebumnandi, sifike emara iphinde isikhumbuze apha salahlekelwa zizihlobo zethu, apha yabinzwa balabadinga ngabona ndibathanda ngoba lo nyaka lona umhlambi sidisappointwe ngabantu ebesibathembile. Sathi lo unyaka ngunyaka we-disappointment. Umhlambi balabadinga uthixo unqonqoza kulo mnyango, balabadinga ufike i-rejection ikulindile, seyinto oyiqhelile yona leyo yokuthi xa uvule licango ufike kukho into ekurejectayo ude uthathe isigqibo sokuthi mawuthiye lo nyaka, uthi lo nyaka ibingunyaka we-rejection. Bayasibadinga kodwa usasikhupha uThixo, bayasibadinga kweli lizwe, bayasibadinga esikulo usasikhupha
sikhupha nabo ungamthiya lo nyaka basibadinga nabo umhlambi ungathi xa ujonga lo nyaka inyembezi zehle ngenxa yokuthi izinto ezehleleyo ebomini bakho ziwenze warharha umphefumlo wakho kodwa namhlanje basibadinga sizokuxelela uzawuthi uThixo basibadinga thabatha nanku umthi basibadinga uphose basibadinga emekweni asuke ibe mnandi imeko yakho basibadinga into ndizama ukuyithetha mhlawumbi esizama ukuyincokola xa unyaka lona uphelayo nokuba sowumthiye basibadinga wanjani na nokuba mhlawumbi umnyama ebomini bakho ngoku ude uthi lo unyaka ayingonyaka wam lona unyaka ewonyaka baqhelile ukuthi babe mnyama kum kodwa lo unyaka usuke wamnyama ngakumbi basibadinga ngoba izinto ziyenyukela ebomini bakho kodwa likhona ixesha apho azoveza impendulo khona uThixo ngoba lo uThixo nguThixo wempendulo basibadinga kwimari esingena kuyo uThixo unasi sombululo basibadinga unalo icebo lokuthi asikhuphe emari nalo icebo lokuthi asikhuphe emara into mhlambi esizama ukuyithetha ewo siyavuma unyaka umhlambi ebeyile indlela umbona eyiyo basibadinga abanye abantu babala izinto abazenzileyo kulonyaka basibadinga abanye babala basibadinga izinto abaziachieveleyo kulonyaka basibadinga bade bagqithele nakunyaka oziyayo ndinqwenela ukuthi ndenze oku noku kulonyaka uzayo kodwa wena ngenxa yokuthi unyaka lona basibadinga ubugcwele inkathazo ebomini bakho ubugcwele ububi ebomini bakho ubugcwele igazi ebomini bakho ubugcwele amanxeba ebomini bakho mhlawumbi unazo nezikhohlela basibadinga zabantu bekuliphakade umhlawumbi unazo nempama basibadinga zabantu beliphakade umhlawumbi negama lakho linyelisiwe basibadinga amanzi ade ayoseleka ebomini bakho ngenxa yoburharha kodwa into sizoyithetha namhlanje yilena sokudanduluke kuThixo ayithi basibadinga lo mzalwane wathandaza njani kuThixo kodwa wadanduluka kuThixo ngexesha lokudanduluka kwethu uThixo uveza icebo uThixo ngoba nguThixo wecebo lona basibadinga nguThixo ukuthi sakuxakeka thina basibadinga nguThixo umhlambi sakukrokreleka thina basibadinga nguThixo umhlambi abantu sebefuna kuthi esiqwini kodwa sakudanduluka kuThixo basibadinga ngoba abaqala ukumkrokrela basibadinga kodwa basibadinga ebebathatha abasekuThixo ababantu kodwa ngalomzuzu awubonani usuke adanduluke kuThixo umhlambi basibadinga ezinye imeko azifuni sithethe noThixo kodwa zifuna sidanduluke uThixo umhlambi ukuthetha kwethu siza nobuciko bethu umhlambi Thixo mani uyayazi ukuthi ngibhetere kunobani uyayazi ukuthi Thixo ndenza kunobani uyayazi ukuthi Thixo ndenza oku kodwa ukudanduluka kuThixo kuveza ubuhlungu benhliziyo kuveza ukusindeka kwenhliziyo basibadinga umhlambi xa sithetha noThixo sithetha sonwabile basibadinga sithetha amagama esinowathetha kodwa xa sidanduluka kuThixo basibadinga asinayo nento ethi Thixo wamazulu Thixo osezulwini sivela sinqole ngqo apho kufele khona ithole basibadinga sidanduluke uThixo sidanduluke ngenhliziyo ezityumkileyo sidanduluke ngenhliziyo eziqhaqhekileyo kakade uThixo akayideli inhliziyo eqophokileyo bazalwane masidanduluke kuThixo Standuluke kuThixo kakade Mosi nemfama phayana basho ubonani yathi yokudanduluka kuThixo kwamane kusithiwa
uyangxola wena yasuka yadanduluka ngakumbi mhlambi impendulo zisekudandulukeni kwethu mhlambi impendulo ayizubana uThixo simthembe kangakanani na uThixo mhlambi basibedinga mhlambi impendulo okanye impendulo zabantu bakaThixo ayisubana simncokola kangakanani na noThixo kodwa sekudandulukeni kwethu sekudandulukeni kwethu sekudandulukeni kwethu uThixo ke ukwazi ukuthi aveze isisombululo ngexesha lokuthi thina sakulahla amathemba bafethinga bafana abantu bamthemba ngakumbi uThixo ngoba bambonile uThixo bafethinga ethonisa abantu elwandle ebakhupha abantu elwandle wavuma uMoses bafethinga wavuma uMoses wavuma uMiriam kodwa emveni kwensuku njena ezimbalwa bafethinga baphinda abantu bakhokela uMoses banjalo abantu bafethinga banjalo abantu mhlawumbe umuntu abe kube mnandi ebomini bakhe asuke akhokela nalo Yesu ukuthi uYesu unguYesu ophilayo bafethinga ayisuke umuntu akhokele nalevangeli ukuthi ivangeli ephilayo ngoba ingxaki yona ifika umuntu imtinazele ngedonga alibale naleya into ebeyazi izolo kodwa sakudanduluka bafethinga impendulo zona ziyavela sakudanduluka enhlango andiyazi inhlango okuyo namhlanje bafethinga andiyazi inhlango okuyo bafethinga anothi ngibalisele nokundibalisela mhlawumbi nami ngibhotshabhotsheka nenhlango yami kodwa sokuthi isisombululo sakuthi sikwazi ukuthi siphumele enhlangweni yethu ukwazi nawe ukuphumela kwinhlango kuyo bafethinga ukuthi ngawudanduluke kuThixo uThixo okwazi ukuthi ajike amanzi uThixo okwazi ukuthi ajike isimo uThixo okwazi ukuthi ajike indalo uThixo okwazi ukuthi izinto ezingalungiyo ebomini bethu azilungise uza kuzilungisa uThixo ngoba sikhonza uThixo okwazi ukuthi imeko thina esithi bana ayilungile imeko uThixo usikhonza uThixo othi bana le into bafethinga akufanelanga ukuthi iyalunga ngoba abantu besecinga ukuthi bababuye lapho basuka khona ngoba babona ukungathi bazokubulawa nguThixo umhlambi nawe bafethinga ucinga ukuthi uThixo ufuna ukubulala kule ndawo akubeke kuyo umhlambi nawe sawufuna ukubekelela umqakado umhlambi nawe sawufuna uThixo athule itawuli ngobomi bakho kodwa namhlanje sokuqala ukuthi danduluka kuThixo danduluka kuThixo mhlawumbe unyaka wakho na ubuso umthile ngesigaleko odibene naso mhlawumbe uThixo ubuso umthile ngokuthi ubomi bakho okanye lo nyaka umbona njengonyaka wendlala kodwa namhlanje sizothi danduluka kuThixo Thixo ojikisimo Thixo okwazi ukujongana nesimo siguquka uThixo nempendulo thina asinoba nazi impendulo zobomi bakho thina asinokwazi ukuthi silungise ubomi bakho bebekule direction uThixo afuna kuyo uThixo uthembisile ngobomi bakho uThixo bebekudinga une plan eziphakamileyo ngobomi bakho uza kuthi ke ngexesha elifanelekileyo uThixo ayingexesha elithandwa nguwe ayingexesha elithandwa ndim ayingexesha elithandwa ngumfundisi nomthandazeli wakho ngexesha elithandwa nguThixo uza kuthi awajika amanzi abe mnandi ngoba nguye okwazi ukuthi ajika amanzi abe mnandi asisikelele ke uThixo asithamsanqelise uThixo ngoku kude kube sephakadeni amen Usukundile
bawo bawo masinikele bawo mani phamba sinikele bawo dada phamba sinikele siyagoduka bawo okanye siyagoduka sigqibisa namhlanje masitsho bawo mani apha kuwe sithi siyabulela bawo ukuthi lonke ixesha zonke ityalike bawo dada episode esingafike kule season 44 44 weeks bawo 44 weeks 44 weeks bawo umane ube lapha siyabulela bawo uThixo akwandisele akwandisele apho uthatha khona bawo akunike emandleni usibulelele ke nasekhaya bawo usibulele nasekhaya ngoba amandla siwafumana apha bawo sibona singabona ngathi sinawo amandla kodwa amandla bawo siwafumana emakhaya emva kokomama nodata phaa emva emakhaya usibulele ke phaa kumangconde bawo uthi sithe enkosi kuni bazalwane mani siswele imilomo engaliwaka bawo sithi enkosi because eyona nto isivusayo ukuthi size apha rhoqo ngedyanike bawo ngaba bantu okanye ngulaa mntu mnye uzobe ebukele phaa bawo ebukele phaa because sinento ethi bawo siyasindwa bawo zizinto ezisisindayo kodwa apha iyothulwa imithwalo bawo apha iyothulwa imithwalo abanye bawo le nkonzo mosi asiyenzelanga abantu abacawayo bawo asiyenzelanga abantu abacawayo apha abanye bayifumana apha inkonzo bayifumana apha baphinde bayigqibelise apha ngenxa yezizathu ezahlukeneyo bayifumana apha baphinde bayigqibelise apha bawo ndikhe ndathetha nomnye umntu uthi sendikhonza apha ngoku bawo sendikhonza apha ngenxa yokuthi mandiyeke kodwa bawo abanye abantu baqala apha ukhonza bagqibelise apha bawo so eyona nto isibangela ukuthi each and every Sunday sibe lapha nguwe wena ndithetha nawe nguwe sithi enkosi kakhulu uThixo akusikelele izinto ongakwazi ukuthi uthethe ngazo ezokusindayo uThixo angazothula emagxeni akho uThixo angayiphendula imithandazo yakho la mithandazo uyithandaza engonzini yakho uThixo angayiphendula ehleni akuphendule ehleni umane usithini uThixo uyaphendula ngoba unguThixo ophendulayo bawo sikukulo note man kulo note thini isibulele nami hayi man ndawubulela emazulwini ndawubulelwa emazulwini ke ukubana ke awuka subscribe man sendikubulele kangaka ukuba awuka subscribe man hayi ulinde ntoni cofa usubscribe ucofe ke no like awunoba kule ndawo le episode nje awunobe kule ndawo ukuyo ngoku sobukele mina ndithetha kule ndawo ndithetha kuyo uba awuyithandi lena sicela ucofe ulike kwenzele ukuthi ubonakalise uba uyayithanda ungayisharela ke nabanye abazalwane ke le nto uyivileyo ebangela ukuthi mawuhlale apha le nto uyivileyo nabanye abantu bayafuneka ukuthi bayive kwenzela ukuthi nabo le nto uyivileyo bazokuyivisa abanye abantu igossip ke imandi ngaloo nto ke gossiphani ngathi man gossiphani ngathi sihlebeni kwenzela ukuthi sizowukhula nathi sizowukhula ubana ke somcofile ke usubscribe ungacofa ke alaqhosha le notification bell kwenzela ukuthi likukhumbuze ukuthi icawe yabantu abangacawe iyafumaneka ku YouTube ke kwindawo ke esihamba kuzo bawo ngabe mhlambe singabe siphaya kwiGalatina into Haiti ithi ephezulu ekwiqondo eliphezulu
Kodeni ithi ephezulu phaya esikoti nichaza ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku-YouTube. Ibhexesho ke ngulo mzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyawumane shem umbhaqa ehamba nami ndawo. Bawo ke eyona nto ibalulekileyo ukuba abantu bonke ke bazalwane, nam ndigqithise wam umbulelo into yokuba enkosi kakhulu bazalwane ukuba nisinyamezele unyaka lo wonke. Ngamanye amaxesha ke bawo iba khona into yokuba abantu bagqithe nje imfeketho le, kodwa umntu ekuhlaleni kwakhe kuloo mfeketho azibone into yokuba ingangathi yile mfeketho endifuna uyimamela ngenxa yokuba uye wahlala ke ujonga loo nto ungaqinisekanga. Abanye abantu ke okuyaza saqala, mhlawumbi abanye kuba ke sicinga thina asiqali, abanye baqala usibona umane besothuka into yokuba yintoni nale nto icawe yabantu abangacawiyo, kodwa xa beyibona bafike bahlale. Enkosi kakhulu bazalwane. Okunye ke bawo ndigqithise ilizwi lombulelo nam apha kuwe ngoba khange ugule okanye ugulile kona apha enyakeni, kodwa ugule apha phakathi kwethu. Wagula apha phakathi kwethu bawo, waphela ilizwi latshona laphinda lanyuka lavela. Ngoko ke bawo ngaphandle ke kokuba besingabandisenanga besingazukwazi ukufika apha. Nobulelwa nguwe mna baba. Okusalayo umbulelo wam bawo Nobulelwa nguwe baba. Ngivale iindlebe zami. Bulelo emazulwini mna baba. Awubulelo emazulwini. Okugqibela ke bazalwane, kokugqibela kule veki kupheleyo bawo besisithi mntaneni ukuba uthe walungisa, ukuba ubuthe walungisa ibililizwi eliyana lalamzalwane uPikoko Sona sibuthumile. ebesicelile into yokuba sithi isono sibuthumile sa-oblige ke bawo, noba akekho sa-oblige thina ngoba ilizwi ulizise ngaphambili, saqhuba nelizwi. Namhlanje besisithi amanzi abamnandi eMara. Loo nto ke ithi nayo emveni kokuba besicelwe nguPikoko kule veki kupheleyo, kule veki siye saphinda sacelwa ngomnye umlandeli wethu. Mhlawumbi uPikoko sesingamkhonsidarisha ncam njengombukeli, kodwa ke ngenxa yokuba uye wacela sa-oblige. Namhlanje ke siye sacelwa ngutata uSaba pha esithi masithi siseMara xa sivala unyaka. Saba seMara ke kodwa saba nethemba into yokuba eMara ukhona umthi oza kusinceda into yokuba amanzi abe mnandi. Ndithetha laa nto ndisithi ke bawo siyazama into yokuba ukuba ke nawe apho kuloo ndawo sibukele kuyo uyayazi into yokuba ungumbukeli wethu omkhulu, ungalibali ukudibana nalo mzalwane okanye ukufumana lo mzalwane umchazele into yokuba sisithidi ndicela ilizwi elithile. Masikhawuleze sivale. Hayi ba utenowazifasa nosisithi ngoku hayi ba. Ezithandwa ndim ivesi. Hayi ba uzohamba unditsalisa apha endleleni ba. Ezithandwa ndim ivesi. Ndiyabrayibhwa baba. Ndiyabrayibhwa. Asivale bawo sizomgoduka. Bakwethu wasezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo ka-Abraham, Thixo kaYakobi, Thixo kaDavide, Thixo kaMnguni, Thixo kaNdongeni, Thixo kaNkwentini, Thixo kaphakamisa, Thixo kabonani. UThixo wena wojola, ube nguThixo wena wodlamini, ube nguThixo ongconde, ube nguThixo emandandeni. Thixo wethu oyingcwele, sikubonile okanye sivile ngawe unguThixo ko-Abraham, kodwa sikubone ncakasana unguThixo kunobanzi, unguThixo kutata obonakele, Thixo wethu oyingcwele. Ngoko yiloo nto sisithi Thixo wabazali bethu, Nkosi yam enamandla, wena unguThixo walamfo ebemamele ebehleli phaa ekukhongozele kwi-soup kitchen eyenziwe ngamarhabe eQonce. Thixo wethu oyingcwele, ube nguThixo okwaziyo ukuthetha ngomntu ohambe ecela ukudla etawuni. Thixo wethu oyingcwele, wagqithisa umyalezo yokuba mabasikelelwe abantu bakho.
ngoko ke Thixo sikubonile wena obuthixo. Wena unguThixo wabantu ababukela le nkonzo, Thixo wethu, beziduko ezehlukileyo, Thixo wethu oyingcwele. Bathi Thixo wethu bakuxakwa zizinto zamakhaya abo, Thixo wethu oyingcwele. Bathi kunini Thixo sikhalela kuwe wena Thixo ke sithi Thixo xa siqukumbela lo nyaka Thixo wethu yangezikhalo zabalandeli bale nkqubo Thixo wethu oyingcwele. Ngakumbi Thixo wethu izikhalo kudala bezicela apha kuwe Thixo wethu oyingcwele yangungaziva Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo asinqwenela ukuvala Thixo wethu singababekanga Thixo abantwana bakho Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo kuzawuqala Thixo inyanga kaWayidlokova Thixo wethu oyingcwele. Kunjalo nje izawuthi ifike esiphakathini Thixo wethu le nyanga kube zininzi iziganeko ezenzekileyo Thixo wethu oyingcwele. Abantu Thixo ebenethemba into yokuba kuzawuthi xa kuphela iveki ibe ikhona indawo yethu yokuthandaza Thixo sibe singekho thina. Loo nto ke Thixo sisithi xa sihamba ke Thixo siza Thixo wethu sithandazela abalandeli bale nkqubo Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi asazi Thixo into yokuba ingontsi yabo ikweliphi icala, kodwa Thixo ngenxa yokuba bebesincedisa thina apha kule nkqubo xa sithandazela ezethu ingxaki Thixo wethu baphose nezabo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo zisithi xa singekho okanye xa singadibani njengeli qumrhu lecawa yabantu abangacabiyo elidibanisa thina lidibanise bona bengapha kwezikrini Thixo abasibona bekuzo Thixo wethu, uhlale Thixo ecaleni kwabo. Kunjalo nje Thixo xa bedibana nokukrakra kobomi Thixo wethu oyingcwele, yona nto esiqinisekileyo nesikuthembe ngayo wena into yokuba uza kubanika ichiza Thixo wethu oyingcwele, ngoba wena unguThixo wechiza Thixo wethu oyingcwele. Wena unguThixo wecebo Thixo wethu oyingcwele. Sakuxakwa thina Thixo wethu oyingcwele, wena uvela singaqondanga Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo nangoku Thixo wethu unyaka uphela sixakiwe into yokuba abantwana baza kuyifumana phi impahla yeKrisimesi Thixo wethu oyingcwele, okanye amakhaya azawudla ntoni amanye amakhaya xa evuyisana ekupheleni konyaka. Kodwa wena Thixo sicela ube nguThixo wecebo Thixo wethu oyingcwele. Sicela ube nguThixo weqhinga Thixo wethu oyingcwele. Sicela Thixo ube nguThixo wechiza Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo wethu kuzawufika amanxeba azawuhlaba ezintliziyweni Thixo wethu, kodwa wena Thixo wethu zumane usipholisa loo manxeba side Thixo siphinde sidibane Thixo ngexesha elizayo Thixo wethu, xa siphinda sijongana Thixo wethu nabazalwane bakho Thixo wethu oyingcwele. Sikuthembile ke sikwazi into yokuba awunakusiyekela wena Thixo. Kunjalo nje uya kusimamela Thixo wethu kude kuse emaphakadeni asemaphakadeni. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba ubusiya ecaweni lecawa esityenzele wena, ukuba ungumntu ongazange aye ecaweni kulo nyaka lecawa, ngoyena mntu ebesiyenzela wena. Kunjalo nje sinethemba lokuba sizawuphinda sidibane kwixesha elizayo. Enkosi kakhulu bazalwane kumntu wonke osimameleyo ekuqaleni konyaka kwade kwaleli thuba, kumntu wonke osibukeleyo ekuqaleni kwalo nyaka kwade kwaleli thuba. Sifikelela ke ekuvaleni lo nyaka. Enkosi kakhulu bazalwane, masiphinde sidibane kwixesha elizayo. Igama lami bengusihle Bunani, ndingahambi ndedwa, ndihamba noAnele wakamkuni. Le yicawa yabantu Abangacawiyo. Sivalileke. Enkosi. Enkosi. Yo, Papa, you, Papa, 2, 3. Papa.